Пуш уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ ҫӗршыври пысӑк пӗлтерӗшлӗ политика пулӑмӗ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗнче кандидатсен алӑ пуснӑ хучӗсене тӗрӗслесе вӗсене регистрациленӗ. Ҫак йышра Владимир Путин, Григорий Явлинский, Борис Титов, Сергей Бабурин, Максим Сурайкин, Ксения Собчак. Владимир Жириновскипе Павел Грудинин Патшалӑх Думинчи партисем тӑратнӑскерсем. Алӑ пустармасӑрах кандидат пулса тӑнӑ. Ҫапла вара президент суйлавӗнче пурӗ сакӑр ҫын тупӑшӗ. Республикӑри ҫамрӑксен юхӑмӗн хастарӗсем Владимир Путин суйлава тепӗр хут хутшӑнма кӑмӑл тунине уйрӑмах ырланине пӗлтерчӗҫ. Мӗн кӗтеҫҫӗ-ха паян яшсемпе хӗрсем ҫывхарса килекен суйлавран? Кун пирки малалла каласа кӑтартӑпӑр. Спортсменсем, волонтерсем, творчествӑпа наука тытӑмӗсенче хастар тӑрӑшакансем. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех ҫӗршыв пуласлӑхӗ ун ертӳҫинчен чылай килни аван чухлать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса суйлавпа ҫыхӑннӑ ҫамрӑксен юхӑмне йӗркелеме шутланӑ. Никита Иванов Чӑваш Енри пӗрлештернӗ хӗрарӑмсен баскетбол ушкӑнӗн тӗп тренерӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл республикӑра чӑннипех те спорт юхӑмӗ вӑй илсе пынине туятӑп тет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳсни те савӑнтарать ӑна. Спорт керменӗсемпе лапамсен шучӗ нумайланни вара ҫак ырӑ пулӑма тата та анлӑлатма пулӑшать. Владимир Путин пек ертӳҫӗ пулсан спорт пуласлӑхӗ пӑшӑрхантармасть тет вӑл. Семен Семеновшӑн асӑннӑ суйлав пӗрремӗш. Кун пек пулӑмран эпӗ ниепле те айккинче тӑрса юлма пултараймастӑп тет. Владимир Путинсӑр пуҫне ҫӗршыв тилхепине тытмалли урӑх кандидата курманнине пӗлтерет. Эпӗ ҫак суйлавран айккинче тӑрса юлас теместӗп. Манӑн та хутшӑнас килет, хампа пӗрле те ытти ҫынсене те ман хистес килет ҫак суйлава хутшӑнма. Эпӗ тахҫанах волонтер юхӑмӗнче. Владимир Владимирович та волонтерсене питӗ хисеплет, вӑл вӗсене пулӑшса пырать. Пиллӗкмӗш раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен те пирӗн 2017 ҫулта волонтерсен кунӗ пулчӗ. Ҫав кун вӑл кашни ҫулах пулать малашне. 2018 ҫул вара волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Владимир Владимирович Путина Владимир Владимирович Путиншӗн сасӑласшӑн. Владимир Путиншӑн сасӑлас текен ҫамрӑксен юхӑмӗн палӑртса хунӑ тӗллевӗсем вара пысӑк. Вӗсен йышне лекес тесен тӗнче уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсенче Путин 2018 ушкӑна тупмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.